Ҩеихагылак иҟоу ари аҩны ахыб ақәа кылсуеижьҭеи акыр шықәса ҵуеит уажәазы. Араҟа инхоит ԥшьҭаацәарак, иҟоуп иҭацәу ауадақәа даҽа ԥшьба. Аха аҩны аҭагылазаашьа хҟьаны урҭ ауаа рыҩналартә иҟамызт. Ааигәа анхацәа араион анапхгарахь иҟарҵаз аҳәара инақәыршәаны, араҟа аусурақәа мҩаԥысуеит ахыб аԥсахразы. Иааидкылан дара ирықәхарџьхоит 300 000 мааҭ рҟынӡа аԥара. Очамчыра араион ахада Хьырԥс Џьопуа иҳәеит арҭ аусурақәа рхыркәшара шазгәаҭоу мчыбжьык иалагӡаны. Ауааԥсыра, нас, аҳәара дуӡӡа ҟарҵеит, рыҩны ахыб кылсуеит, уа инхоит фҭаацәарак, ҩ-ҭаацәарак уа инхартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟаӡам, избанзар ахыб еилаҳаит, абри инақәыршәаны ашықәс анҵәамҭазы иазуҳашьҭит аԥара абарҭ ахыбрақәа, абри ахыбра, абри аҩны ахыбра аиҭашьақәыргыларазы. Нас, иара ақалақь агәҭаҿы игылоу ахыброуп. Еилаҳар, уажәы, нас, уи капиталтә хыбра дуӡӡаны иҟаӡам, аха иара, нас, еиқәҳархар, урҭ ԥшьҭаацәаракгьы, нас, ахыҵакырҭа акроуеит, иаҳзеиқәмырхар, урҭ ҽаџьара еиҳгароуп, урҭ еиҳгартә еиԥш, нас, еиқәшәаны ҳара еиҭашьақәыргылан хыбрақәак, уадақәак ҳаманы иҟазҭгьы, уи зҵааракгьы, нас, ҳхынҳәӡомызт. Аҩнанхацәа ракәзар, иҭабуп ҳәа рарҳәоит рызҵаара аӡбара иахаҵгылаз зегьы. Аҩны ахыб аԥсахра анаҩсгьы, араҟа иазгәаҭоуп аҩбатәи аихагылахь ихагалоу амардуанқәагьы рыԥсахра. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.